pintar lah, apolah. Anjiang ko lalu-lalu sih. Binatang ya. Iya, siang mah. Posalah jo doso den sayang, cinto suci den kau buang-buang, kini kirim kau asuai tabang, gilo surang, gilo surang. Ah, tu. Awak manjadikan seseorang tu manjadi seseorang nyo gitu. Tapi setelah nyo manjadi seseorang tu, nyo lupo jo seseorang. Halo bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Dapan Mulefa di Mulefa Channel. Namo dah Bang Panjul? Ya. Udah komedian, komedian tu. Oh, Pandan Lumuik lagi. Pandan Lumuik, Pandan Lumuik. Pandan Merah. Ah, apa? Kau tokiak. Kau tokiak. Mau Panjul. Panjul tokiak. Panjul batokiak ya? Kau tokiak. Panjul tu batokiak. Oh, ma. Panjul Luye. Salah lah. Ndak Panjul Luye lah. Lah, siapa yang bawa? Dak, Pep bisa, Pep, bentar. Apa, Dik? Eh, alah. Ah. Oke, sanak. Alhamdulillah, kito lah basuo dek Da Panjul nan sabana. Ba, Da Panjul? Alhamdulillah. Ah, Da Panjul, ba keadaan kini, lai sehat? Alhamdulillah, sehat. Sehat, ya. Sehat. Komedi, ba, komedi masih? Komedi, alhamdulillah, masih berjalan. Iya, iya, iya. Tu, ba, lai naik? Alhamdulillah, naik. Ah, kadang Lah rami, ya? Iya, naik, kadang tigo, kadang ampek. Kadang ampek. Ah, oh. Tu, salamo komedi ko, ba, penghasilan dari komedi ko kan lai apo? Ah, dari komedi tu, alhamdulillah, lai untuak keluarga lai dapek kan. Ah, per orang kini ko kan 10. 10.000? 10.000 per orang. Oh, ba, lai respon masyarakat tentang komedi Da Panjul ko lai apo, rami? Tambah paniang masyarakatnyo. Tambah paniang? Iya. Komedi tu kan biasonyo galak-galak urang ko, Da Panjul. Iya. Ah, kok, ba, kok paniang? Ya, nyo, karano nyo naiak komedi putar, jadi putar-putar di sinan ni. Jadi paniang, eh. Komedi putar? Komedi putar. Ndak komedian nan lucu tu doh? Ndak, komedi putar. Jadi tambah paniang masyarakatnyo. Jadi Da Panjul ko ndak komedian nan palawak tu doh, ndak? Ndak, ambo komedi putar. Pasar malam. Ah, tu ah, pas. Da Panjul Uye bukan namo? Oh, bukan. Ba kok Da Panjul, wak imbau Da Panjul, iyo kecek dah, Da Panjul. Namo ambo Panjul. Oh, yeah. Nah. Salah. Panjul. Oh, yeah. Ini kok lah mulai emosi dia mah. Boleh asli kok. Panjul Uye. Oh ye, oke. Panjul sia, Panjul sia ko? Panjul Uye. Jan mangaku Panjul Uye lah duo kali, kan dek Panjul Uye. Baa kok tagang Panjul Uye, den? Tunggu dulu. Tadi wak imbau Panjul tak Batu Akik. Nan kaduo Panjul. Oh ye. Ah, Panjul lah tu komedi jo komedi putar kecek. Apa yang menandakan aslinya? Apo nan manandokan aslinyo? Egang sunguik stek. Cako basunguik jo. Cako basunguik jo. Basunguik. Bakabek rambuik dah. Bakabek jo. Ado luko di kaniang, eh? Ado jo stek. Ado jo stek. Ado. Nak tapi den nan Panjul Uye tu. Ah, betul lah, betul lah. Kan ndak komedi putar. Ndak, ndak. Komedian. Komedian. Pelawak, eh? Pelawak. Mambuek urang galak, eh? Takah tu lah kiro-kiro. Ndak mambuek urang paniang lah kan? Ndak. Jadi lah baduo tadi. Lah baduo, surang Panjul Batu Akik. Oh. Surang lai Panjul Oye je. Oh, betul je. Ba kok banyak nan samo dek Bang Panjul. Awak kadang mamanuang ado jambatan, turun pikia batang, wah, heran lo awak. Ah, ndak paniang lo Panjul. Ma nan asli, eh? Oh, awak tahu. Awak tahu, awak. Tahu, wak. Nan ma asli tu nan iko. Awak surang? Awak surang. Oh, berarti nan lain ndak awak lah? Ndak. Bang Panjul ko kan terkenal, kini ko, nan lalu lalang kan, musisi-musisi legend. Ah, iyo, tak sudah. Ya, dulu kan ado lo melawak, ado lagu baru dek Yuki Arlen bagai kan. Iyo kan, betul kan? Betul. Betul, asli. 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 Ah, kini awak batanyo, Da Panjul, ko banyak lo dari kawan-kawan kito lah batanyo, baa awal mulo Da Panjul Uye ko berkomedi. Satu, Bang, saya. Biasonyo awak nan mananyo model tu. Kini baa kok Bang Dapan nan mananyo awak model tu gitu. Iyo, awak lah paneh. Lah paneh awak. Kalau pertamonyo mungkin dek apo nan awak pabuek, tagalak se urang gitu ah. Yo. Di situlah awal-awal mulonyo gitu ah. Jadi setelah awak tahu, baa kok bisa urang terhibur model tu, kadang awak bentuk dengan hal-hal yang model-model tu gitu ah. Oh, jadi waktu tu di dunia nyata kah atau di apo, semacam media? Di dunia nyata tu. Oh, di dunia nyata, kadang-kadang awak bakawan-kawan mah. Satiok apo perkataan awak dari gaya awak mangecek, kadang urang ko galak se mancaliak awak gitu. Ah, mangkonyo timbul awak kami, timbul lah maso-masonyo untuk tampil di media. Oh, media. Contohnyo kayak aplikasi gitu kan. Contohnyo aplikasi media yang biasolah kayak aplikasi FB, Atau? YT, Atau? TT, Instagram, ya. Oh. Gitu lah. YB? YB YouTube. Ah, YouTube. YT? YT YouTube. YouTube jo. Ya. Tu? TT, TT. TikTok. TikTok. Ya, FB, Facebook. Wah. Nah. Oh, komodo tu, John. Ya, kecek urang mah kalau manyabuik-nyabuik itu tu promosi je kan. Ya, ndak dibayar urang ko doh. Lai. Oh, lah, ya, ya sudah. Di YouTube, di Facebook, di TikTok, di Instagram. Oh, jadi bilo pertamo kali upload tahun bara? Kalau pertamo upload tu lah sajak Android mulai ado lah. Oh, gitu. Jadi lah bisa urang mamvideo-video mah. Upload itu pertamo di ma? Ah, tu ka Facebook. Facebook. Ah, tu top pertamo tu di YouTube. Setelah tu baru bakuar ka YouTube. Dari Facebook ko bakuar ka YouTube. Ah. Alun tahu YouTube ko bapitil lo. Alah tahu wak, tapi caro ndak dapek dah wak. Jadi di tahun 2017. Oh, 2017 ko? 2017, seiring dulu wak kan aktif wak di Facebook se cieknyo, wak suko kadang-kadang mambaleh-baleh komentar lah, apolah. Anjiang ko lalu-lalu se. Binatang. Iya, siang lah mah. Padian dari tadi lah. Itulah, dari padian dari tadi. Ah, dah, Mas, 2017. Ah, 2017. Awak acok kadang-kadang bafoto, misalnyo awak pai ka daerah ko, awak bafoto, ah. "Eh, Bang Manjul lah tibo lo di kampuang awak mah," nyo. Awak sanang dengan model tu, awak baleh komen. "Bilo-bilo ka bakaba lah Bang Manjul," nyo. Awak suko banyak dunsanak gitu. Ah, jadi sini mulo tu kan lah ado lah zaman-zaman bavideo-video kan mah, cek-cek video kan, dio piok malagu-lagu. Oh, gitu. Lagu-lagu, cuman wak malagu-lagu tu pakai gitar kenek tu ah. Ukulele. Ah, ukulele tu ah. Ukulele tu kan kini urang banyak dijua, digoreng ado urang. Ah, tu pecel lele. Pecel lele. Pecel lele. Beda, eh? Ai. Itu samo jo P66 tadi, Pak. Oh, ndak nyambung, ndak nyambung, eh. Ndak nyambung. Ah, oh, gitar, ukulele. Iyo. Ukulele. Iyo, iyo, gitar. Ah, pakai ukulele. Jadi, wak, abang pernah mandanga dak? Ai. Caiya, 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 ah, caiya. Iyo, iyo. Ah, di situlah mulo-mulonyo wak tahu viral gitu. 2010 tu. 2010 tu. Ah, jadi di zaman 2017 tu, tamasuak wak kategori viral. Ah, itu wak tahu rasonyo viral. Kiro urang banyak manonton awak. Ukulele tu. Ah, dek gara-gara ukulele tu. Ah, tu pertamo kalinyo wak mampelesetan lagu, oh, Jaran Goyang. Jadi Jaran Goyang tu versi Minang tu awal-awal mulonyo. Cuman ndak begitu melejit bana doh. Sakadar dari situlah mulo-mulonyo urang tahu bahwasanyo Panjul Uye ko kuat. Alun babulu tu dah nah. Lah, lah babulu. Lah, lah, sunguik nan alun, eh. Ah, sunguik nan alun. Ah, alun. Jadi lagu wak tu, "Apo salah jo doso den sayang, cinto suci den kau buang-buang, kini kirim kau asuai tabang, gilo surang, gilo surang." Ah, tu pertamo lagu. Oh, pernah, pernah, pernah. Nanga. Oh, berarti tu nan viral. Urang ndak tahu. Oh, urangnyo ndak tahu. Ndak tahu. Ah, jadi setelah itu, naiak lo cek lai. Ah, dolar naiak, rupiah tacakiak. Ah. Itu versi parodi nyo. Versi parodi awak, tapi ciptaan awak lai. Oh, lagu ni ciptaan awak. Ado musik lain nan basadur ndak? Ah, ndak, ndak ado doh. Oh, itu memang ngalir dari awak, emang dari imajinasi awak dengan keadaan yang terjadi pada saat itu, gitu. Ai, ado utak. Utak. Makasuiknyo lai bapikia. Oh, lai. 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 Yo, pikianyo mah model tu, mah, cugunyo gitu. Jadi, ndak usah lah lagu itu, dak. Ndak apa? Ndak ado dapek lagu dah, dah. Ah, ya. Lain lah. Sajak dolar naiak, eh. Ayo, sampai situ dapek lagu dah. Ah, pas di 2019 urang ka pamilihan presiden. Ah. Presiden a ko? Uganda. 2019 tu presiden Indonesia. Joko lah. Eh, Joko. Pak Joko. Masih zaman Joko. Cuman lah nan kaduo kali lai gitu, ah. Kaduo kali. 2019 berarti. Ah, 2019. Sadang bergejolak dengan dunia perpolitikan. Kironyo awak mambali HP baru. Ah, tu. HP Sony ko, ah, Sony Xperia ko, ah. Oh. Jadi, awak di Padang wakatu tu jago lalok. Dek HP baru tu wak suko, wak caliak, wak tes kameranyo, baa lo mode kameranyo, balatak di jendela tu, bapatik kamera, babae malagu, pas jago lalok tu mah. Ah, itu. Bae malagu. Ah, lagu wak, "Oi ama, oi ama, den indak badayo, anak den banyak ma, gaji ketek pulo," ya kan. Ah, jadi sajak itulah mulai-mulainyo awak dikenal dek urang komedian. Iya, iya. Ah, cuman awak alun mangakui katiko tu lai awak sia ko lah, ndak tantu awak doh gitu. Iya kan, oh, masih kurang lah gitu. Ah, jadi urang manilai Bang Panjul ko sosok nan mode iko. Barulah banyak nan pengen-pengen collab gitu ya. Ah, malejit lah lagu tu. Kironyo viral lo lagu tu. Jadi dibawa konser tu lah. Konser lai lah, konser ngenek-ngenek tu, pangguang ka pangguang lai lah gitu. Ya, basic lagu tu kan ngamen tu kan. Itu ado, Bang Panjul ado basic ngamen ndak? Ngamen dari Basic ngamen tu memang padok wak mangamen dulu. Pernah mangamen wak dulu, sabuik lah di Kota Padang tu. Oh, ngamen di, memang door to door ya? Ah, kok sabuik lah, Bang, Mak. Di lampu merah wak pernah ngamen. Ya. Lah, di bus, bus zaman-zaman oto bis-bis Padang dulu tu mah. Ya, nan kongkor. Masih kongkor, masih musiknyo apo jo lai. Dadudum, dadudum lai lah. Tripping lu. Iya, iya, iya. Ah, alah lah ngamen. Oh, iya. Berarti basic tu nan dikambangkan. Ah, basic tu nan dikambangkan. Itu ko makai gitar ketek, wak, lebih simpel ngenek. Iya, iya, iya. Sudah tu, lanjut ya. Nah, tapi dengan gaya awak yang mode itu tu, kadang-kadang awak suko mempleset-plesetkan lagu urang. Ah, lah mulai berang urang. Lah mulai apo urang gitu. Berang urang. Ndak berang urang doh. Mulai kabancian urang awak tu. Ndak, suko urang dengan gaya mode itu gitu. Iya, iya, iya. Pokoknyo, tabaalah dek Bang Dafan kan, lah tibo-tibo se urang ko manganggap awak kok palawak lah urang cek awak. Ah, lucu lah urang cek awak. Tapi awak ndak maraso lah. Tapi awak ndak maraso. Oh, awak ndak maraso tu bae cek. Awak sabuik palawak. Lain ndak berang apak ko. Awak ndak turun keceknyo palawak. Awak tarimo Bang Panjul disabuik palawak. Tarimo. Alah, awak nak. Oh, kalau ndak tarimo tu. Lain dah, lain dah. Ah, itulah. Awal-awal mulonyo kalau Bang tanyo, baa lo awal mulonyo. Nah, iyo, oh, gitu. Jadi, habis itu, banyak kawan-kawan dari artis Minang ko maajak collab. Ah, seiring bajalannyo waktu lah mangalir se lai gitu. Mangalir. Nah, basilaturahmi jo iko, basilaturahmi jo iko, kironyo kalau ndak awak tahu jo urang tu, urang tu tahu jo awak gitu. Atau samo-samo ndak tahu, setelah tu baru batahuan. Atau pura-pura tahu se awak dulu, ya. Ah, atau sok tahu se awak, ya. Ah. Akhirnyo baru ke ranah TikTok. Betul. Lah manyebar se lai. Oh, ah, lah manyebar se lai. Perjuangan Bang Panjul selama dalam karir entertain ko yang paling berat atau terunik gitu? Paling terberatnyo mode ko. Ko paling terberat lah. Iya. Awak menjadikan seseorang tu menjadi seseorangnyo gitu. Tapi setelahnyo menjadi seseorang tu, nyo lupo jo seseorang. Tu berat raso tu. Ah, berat raso dah, Wak. Sampai bilo? Ya, cuman kini lah ikhlas. Jadi, karano malatakkan sesuatu tu mah ndak mungkin mode tu doh. Iya, iya. Jadi, bahagia urang tu dek gara-gara awak, awak kok dapek bahagia lo gitu. Iya. Ha. Kalau susahnyo? Kalau susahnyo, kalau selagi bisa awak mambantunyo, awak bantu. Oh. Kalau susah tu susah juo, Wak. Kalau lah sukses tu ndak susah awak, kan? Oh, betul ya? Ya, itu kan. Oh, iya, iya, iya. Kalau susahnyo tu susah yo awak. Susah lo awak mamikia. Tapi kalau lah sanang, ya. Lah sanangnyo, tu sanang lo awak jadinyo. Ah, nyo ndak ka manyusahkan awak yang minimal sajo. Oh, betul. Rancak lo kato-kato, ya. Ndak manyusahkan awak lah, ah. Jadi, ndak, iri tu di sinan tertepis, ya. Takah. Itu lai sanang mah. Kalau susah kan, dia juo susah dia baliak. Dia nyo susah jadinyo mah, yo. Ah, tu. Jadi, an, ndak ado nan mambuek awak sakik ati lah, kan. Oh, di lapang tu, ya. Ah. Tu, planning Bang Panjul setelah itu lah? Ado ndak suatu projek yang akan dibuat gitu? Patang ko terakhir, Oh, kalau projek wak gadang ini, Bang. Ado. Gadang projek wak. Gadang. Sesuatu hal yang akan awak jangkau. Oh. Rasonyo lah di rambang mato rasonyo. Tapi itu privasi dek awak. Hanyo Tuhan jo awak nan tahu. Ndak paralu dikecek tu. Gadang-gadang tu urang kecekan, oh, Tuhan nan tahu tu ndak paralu ngecek tu. Nan lain, nan lain. Betul. Iko komedian buek sakik ati ko. Bah. Jadi, projek seperti kayak patang tu terakhir, Jogja, Yuki Erlen. Ya. Nyanyi, nyanyi. Iya, iya, Yuki Erlen, ya, betul. Yang terbaru tu, ya. Sudah tu, ado projek berikutnya? Oh, ko tentang ka lagu, cek Bang, yo? Yo, lagu atau lawak gitu. Mungkin lagu ado ka atau syuting. Atau DJ, atau film, ya. Lain lah. Alhamdulillah, ya. Lain. Jadi, sanak, Bang Panjul ko selain komedian, bisa ukulele secara otodidak, ya? Yo, otodidak, ya. Otodidak, oh. Ndak oto lantak doh, Bang. Ndak. Iyo. Ndak lo ortodok, kan? Ndak lo ortodok. Iyo, ndak lo tinju, Bang. Itu dah suruik, dah. Terus ini udah. Apa? Tu beda tu, kamu lain. Iyo, iyo, iyo. Sajak bilo hobi pakai tarompa kabau? Ko tarompa ko lah 25 tahun lah, Bang. 20, oh, 25 tahun. Jan-jan tarompa ko nan mambuek Bang Panjul top. Sabab ko kalau awak caliak-caliak. Bang, ko media ko, Bang. Ilang tarompa, suik ilang ilmu, Bang. Tahu urang suik baa, Bang, Bang. Ndak, ko Bang lah mamukak, cok. Lah mukak kaji, Bang. Oh, sorry, sanak. Ko mungkin dipotong saketek. Iyo, dipotong saketek. Iyo, iyo. Ko tahu urang ko kecil ko kelemahan Panjul Uye ko di tarompa, cek. Ilang lah ko, kan? Ilang. Lah 25 tahun ko, Bang. Iyo, kalau bisa kan lah 25 tahun tu, kalau bisa dilatak di dalam talase lah, Bang. Nyo tasangkuik di siko, lah talakek ko, nyo langsuang nurnyo kalua di siko. Nur? Iyo. Namo urang rumah Nur? Iyo. Pas ya? Iyo. Dari tarompa kalua urang rumah tu. Nur tu pi cahai. Oh, jadi kalau tarompa ko lakek, cahayo kalua langsuang gitu. Oh, inner beauty. Ah, betul. Paham maksud awak dak? Biasa. Oke, sanak, ado nan ingin ditanyo, Lek? Indak lo secara langsung, payah lah nanyo lah. Ah, baco dia jawab kan? Baik. Empo jawab, berubah kan? Ya. Baco dia tarompa awak. Oh iyo, Mak. Kalau tangga, tangga kan? Iyo. Kalau awak cubo, mamakai, cubo mamakai. Kalau langsung senyum, barubah karakter. Ais. Oh, kalau urang lain mamakai, bang, gitu lah. Ndak tabawo urang. Ndak tabawo lah. Ndak tabawo. Takuiknyo beko bisa nyo jadi galak-galak, bisa nyo jadi dungu. Oke, sanak, mungkin sampai bilo dapat jual sekarang? Sampai bilo namuahnyo. Kok banyak nan diungkap, nan alun terungkap sabananyo. Yo, banyak lai, alun tabukak sado. Alun tabukak. Kalau dibukak sado malu awak. Yo, malu awak. Malu awak tu yo. Iyo, malu awak. Labiah rancak tutuik jo bagian saruang sadang elok. Yo, paling indak saruang lah kan. Saruang lah. Iyo. Lah, yo, kok dapek muko urang rami, jan dibukak-bukak. Sagan wak jo kawan. Sagan wak. Sagan wak. Ndak tahu lah, biar ado lo kawan sisi lain dari Bang Panjul ko, siapa sih sebenarnya? Bang Panjul ko kan urang banyak menyebut urang Pariaman. Iya kan? Asli dari mana? Kalau asli wak Solok Selatan, Muaro Labuah. Solok Selatan, Muaro Labuah, ya? Betul. Oh. Ino yo mau kali ino dulu. Oh, begitu. Suku? Suku. Asli suku apa? Sebab nampak awak di konten urang sasuku sadonyo sudah. Kalau suku asli apa? Suku wak Panai. Sasuku gitu. Sasuku lah. Sasuku. Boleh, Pak. Iya. Tempat tinggal siapa lah?